Malawi Today. Malo amene kwabwera nthumwi zosiyanasiyana atenga mbali amene amayang'ana mbali zosiyanasiyana mdziko muno ndekuti kuli amabungwe kumeneko kuli andale kumeneko kuli aboma kumeneko ndiye na ambiri amene akukhalirana pansi ndi kumaunikirana mbali zosiyanasiyana mmene dzikoli liuyendera tisongole bwinobwino ndikunena kuti kodi tiuona bwanji mmene dziko lathuli liuyendera mwina pena pofuna kukonza mpati pamene tiuchita bwino mpati tikhale tiuyang'ana zimenezo koma timafuna tisongole kuchokera pa zokambirana zimene zikuchitika mu mzinda wa Blantyre zimene zakonzedwa ndi bungwe limeneli la PAC. Ndiye tifuna tilumikizane ndi mzathu amene ali ku msonkhano umenewu amene atiunikire kuti kodi cham'mawa chitsekulire msonkhano umenewu kwakambidwa zotani, mfundo zimene zidavuta kumeneko nzotani, mwina chitsogolo chakenso nkukhala chotani. Tudziwa kuti msonkhano umenewu ndi wa masiku awiri ndiye kuti ngati wayamba lero mawanso uliko ukhalabe ukuchitika koma tufuna tiyang'ane kwambiri zimene zakambidwa lero kumeneko tikulumikizana ndi mzathu kumeneko Wonder Msisya. Timvereka nyimbo kuchokera kwa Mlakamaliro akuti mukandinenere atitsekulire program Mlakamaliro.
Mlanga maliro ameneyo kutitsekulira programu yathu madzulo ano akuti mukandinenere akuti muzikhala bwino ndi anthu ndi zimene akukamba mu nkhani imeneyo. Nkhani imene tufuna tikambirane madzulo ano mmene ndimafotokozera bungwe la PAC likuchititsa mkumano wa atenga mbali osiyanasiyana, anthu amene amayang'ana mbali zosiyanasiyana kubwera pamodzi ndi umakambirana kuona kuti kodi tuchita bwanji ngati dziko. Kumeneko kuli mzathu Wonder Msisha amene timati atiunikire kuti zuyenda bwanji kumeneko pomafikana nthawi ino. Tikulandireni bambo Msisha mu Times Talk madzulo ano. Tatokoza mangazi. Mukhala ngati mumvekera kutali itu. Ndimaliza tokoza. Chabwino tiwagwire bwino amenewa kuti tione kuti zuchita bwanji. Halo, pamenepo mundimva? Ndikumva na mangazi ino mukundiva bwino wewe. Pamenepo ndeta kumvani bwino. Tabwino. Lero mwachezera kumeneko ku mkumano wa bungwe la PAC kwatuluka zotani, kuli zotani? Tabwino ndatokoza mangazi mene mwanenera mucha kuli mkumano wa also kuzidwa Ramadan all inclusive PAC imene ndikuti ndi yachi number 6 malingana ndi kuwerenga kwako kumene akhale achitikira mikumano imeneyi nde ili ndi zinthu zingapo zimene zikufuna ziunikidwe. Koma zimene zaunikidwa mtsiku la lero oyamba kuunika adali anzathu aku Reserve Bank of Malawi motsogozedwa ndi a Reserve Bank Governor amene wandi Dr. McDonald Mafuta Mwali amene amafotokoza mmene chilili chuma cha dziko padakali pano, state of our economy, nde idali presentation yawo. Ndipo adafotokoza ndithu zinthu zingapo mega yendera kuchokera kuma 1960 ko kuzafikira amene tili pano, kukambapo nkhani zija za inflation, kukambapo nkhani zija za forex, kukambapo so izi nkhani yangochitika kumene ya kusiyana pa ECF ndi anzathu International Monetary Fund. Ndipo adamaliza kupanga presentation imeneyo mafunso adabuka ndithu ambiri amene anthu amafuna aziwe kuti kodi zimene zimaoneka kuti sizikuthekazo zitheka bwanji. Tazaonapo nthawi ina yake ndithu amene amayendesa mwambo umene watanena kuti ayi mafunso athepompa daona ndithu Sylvester Namiwa komanso Bonga Lindo akulima mwamphamvu na kuti ayi tabwera kunoko kuti zizikambirana nde musathese zokambirana zi anthu adakali ndi mafunso. Nde akudali kuphaphalisa mafunso komanso iwowa Reserve Bank Governor komanso kudali Secretary to the Treasury Professor Bichani Chereni komanso anduna ona zachuma amene wa ndi Simplex Chola Banda adali pompa ndithu kuthandizana kuyankha mafunso amene Malawi osiyanasiyana amafunsa kuti kodi chuma chathu chavuta pati tikonza pati nde kuyenda chitsogolo tipite bwanji. Atatha amenewa padakali pano pamene kwankhananu kuti Malawi Electoral Commission ali mkati padakali pano kwafotokozera Malawi kuti kodi kufikira tsiku la lero takonzekera bwanji chisankho chimene tikufuna tiponye pa 16 September. Ndafotokozapo nkhani zambiri kuphatikizapo imene ili mkamwa mwa anthu ya mathematics machine amene amagwiritsidwa ntchito kupolemba anthu kuti akhale mukaondera wa voti. Nde mwina kungofuna kunenapo mwamsanga pa nkhani imeneyi imene akunena motsindika pamene panjo kuti machine amene wasadzagwiritsidwa ntchito povota komanso sadzagwiritsidwa ntchito powerengera mavoti. Anthu azavota amene akhala tikuvotera mbuyomo kutenga chipepala nkuyika ndithu ma ballot boxes komanso tizawerenga pamanja manual counting. Komano zimene mina akhala kukambapo nzokuti tikazamaliza kuwerengano kuti normalizatsa amene wachoke kumene akuwerengedwako kupita ku National Tally Center imene yadziwika sopano kuti ikhala ulilongwe. Ndio kuti mina pamene azagwisa ntchito akuti transmission imene yoyo kuti pazakhala anjira ziwiri kuti kudzera pa machine amenewa komanso kudzera manyo malingana ndi kuti malo ena ake mwina kulibe ma internet. So amene wali mkati ndiudziwa kuti akangomaliza kulankhulaso nawonso amekewa pakhala mafunso ambiri chifukwa zipani zokusiyana-siyana komanso wema paokha ali tcheru pamene pakuti afunse mafunso. Nde mwachidule mwina ndifotokoze kuti mtsiku la lero zachitika ndi zimenezo kumva kuchokera ku Reserve Bank of Malawi chuma cha dziko chikuyenda bwanji komanso kwa Malawi Electoral Commission kuti takonzekera bwanji kufikira tsiku la lero ndikuti tikupita bwanji chitsogolo kufika pa 16 September amene Malawi azakhala akuponya voti patatu kusankha president, kusankha phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Mwina awa amene amalizawa kuchoka ku Reserve Bank ndi ku nduna wa zachuma kuyang'ana interaction imene inalipo pali chithunzithunzi chotani mafunso amene aperekedwa
ndi mayankho amene aperekedwa atenga mbali amene ali kumeneko ndi okhutira kuti chuma chiuyenda bwino chithunzithunzi chimene mafunso ndi mayankho chikupereka ndotani. Mwafunsa bwino ndipo funso limenelo litafunsidwa Governor a Reserve Bank of Malawi adalibwezeranso kwa anthu kunena kuti muno kuti tifunsane kuti chuma chikuyenda bwanji. Anthu ayankha mosiyana-siyana ndamalitenga ngati kuti funso limene li subjective depending ndi kuti munthu ufuna kuyang'ana chani. Idenso nali mmodzi amene ndafunsa kuti kodi atakhala kuti iwo ndi dotolo nde chumachi mwina ndi patient tinganene kuti kodi patient amene ali bwanji adali yankhaso monena kuti zimene zonso ndizokuti anthu tikhoza kuziyang'ana mosiyana-siyana. Komano nkhani yayikulu ndiyo kuti pali zimene takhala tikuzidziwa kuyambira kale ndi kale amangazi kunena kuti ife ngati dziko sitikumapanga katundu wochuluka amene tikhoza kumagulitsa kunjaku ncholinga chokuti atipase ndalama zabwino zija timati ino anzathu azamalonda mmanena kuti balance of expenditure. Ndezikuoneka kuti magrafu athu akunkana akwera usika pasi aja chifukwa umaonesa katundu amene timagulitsa timapanga mdziko muno ndi zimene timagula kuchokera kunja. Tigula zinthu zambiri kuchokera kunja kusiyana zimene timagulitsa ndi chuma zondoka pasipa zimene zijazi mabalance amene ajawo kumana kuti ndalama zimene zitizitenga kuti takhala tikumadalira pena anthu ena ake amene mabungwe amene akutithandiza koma tikaona pano zikuoneka kuti nawonso kutithandizawo atopa ndithu chitsanzo chimaperekedwa ndi anzathu a USAID adasiye kutithandiza awa UKAID nawonso akuti akuchepesa kutanthauza kuti ife ngati amalawi tikwena tizizimira palokha nkupanga mfundo zokhwima. Iwo agavana anatsindika kuti tikuyenera kuti tizichita produce and export. Palibenso masenga ena amene angathane ndi mavuto azachuma. Okambapo nkhani za forex adakambaponso ndithu zomwezo zokuti muona kuti even tikagulisa fodya tikagulisa kandi ndi sugar sizikwana kugula zinthu zitatu padakali pano zimene zikutha ndalama kwambiri zimene amakambapo za mafuta maso amakambapo zokuti zija zimagulanso ujeni fertilizer komanso number 3 akuti pali mashini tikugula zimashini zambiri kuchokera kunjaku mpaka na makambapo za matractor kuti tikugula kuyosa nziko muno mwina pamene tikufuna tizipangano kuti ulimi wathu ukhale wogwiritsa ntchito makina usati khasu ncholinga chokuti mwina ma mega farms aja akhoza kutithandiza kuthana ndi vuto limene takhala nalo kuti sitipanga zokwanira. Anaonesa zithunzi ndithu za ma mega farms akuti ena achimanga 3000 hectares ndithu madera ena amene kumene akukhulupirira kuti zimene zizi tikakhala kuti mwina tidaziyamba pambuyo kapena tidazipanga mwabwino ndithu mwina tikhoza kumaonano kusintha kuti tili ndalama zochuluka because zimene zidachitikapo ngati nsakulakwisa mali chamba 1970 mokha pamene tidapezeka kuti tidagulitsa zambiri kuposa zimene ife tidayitanisa kunja. Zimene zachitika mbuyomo pakati kosepa ndithu ayi zakhala zikuti vuta amangazi kuti ife amapereka chitsanzo kuti even zimene tadya lero zonse zakudya za lero muona zambiri zokuti zikuchokera ku mayiko anzathu zimene zimapereka pressure kuti zikhala kupereka ndalama zimene ili zokwanira. Ndi mwina pa ndalamapo nkhani yake ndi imeneyo kuti ayi ndithu ngati dziko ndakayenera kuti tizipanga katundu wambiri amene tizigulitsa kunja komanso tikhale ndi misika yabwinobwino ngati imene timakhalira ndi msika wa fodya chifukwa katundu wambiri sitimangulitsa misika ijamati structured markets. Ndepapezeka kuti mwina ka forex court pamene tidakatha kumakapeza bwinobwino koma iya ndithu chifukwa choti maboda mwathu sitidakiyemo bwinobwino mumabwera zimagalimoto ochokera kunja kuzatenga soya kuzatenga kilombero uja umapita naye kunja momwe osamapezapo ndalama pa ndalama zakunjako. Ndeti mayenera kuti tikhazikitse misika yokhazikika bwinobwino kuti munthu akamadzala mwini azidziwa kuti mbewu imene ndazala apayi ndikayigulitsa ku msika wakuti iye akapindula zikonso lipindula chifukwa choti tigulitsa misika yovomerezeka amene padakali pano misika yambiri ndiyovuta kuimvetsetsa kuti imayenda bwanji mwina kupatula wafudyayi ndi umene umamvetsetseka bwinobwino. After kuunikirana mavuto onsewa pakuoneka kuti tsogolo lilipo ali ndi mayankho poti iwowo ndi adindo amene auyendetsa chumacho ali ndi nzeru yoti titulukemo mzimenezi. Iwo anandisangalatsa pena pake amene anayankhula nkhani imeneyo amene akuti nzerutu anthu anapereka chitsanzo cha iwo kuti kodi muganiza kuti palibe nzeru chifukwa atupena kuti anthu umaganiza bwino kwambiri kukhala kunjako akakupititsa mkati muja umakapezeka kuti wakumana ndi zina zokhwima zimene zimakupangisa amapereka chitsanzo chokuti makatipa amafuna kugwiritsa ntchito zinthu zina because amachallenge iwo kuti yes forex ndiyochepa koma amati pali ina ndithu ili mdziko muno imene
anakatha kugwisa ntchito zinthu zina akanatha kuyipeza komano anthu ena adauza kuti yayi simungatero simungagwise ntchito njira zimenezozo ndi amati afuna kukhazikitsa malamulo ena amene athandizire dziko la Malawi kuti lizitha khala ndi njira zovomerezeka zimene pakakhala kuti pali anthu ena amene akusunga mwina ndalama zakunjazi mu njira zosavomerezeka zizapasa mphamvu iwowo kuti azipanga amakambaponso zachitsanzo zokuti mwina tikamafuna kugula katundu kunja tizigula kudzera m'mabanki kuti zikhala ndi ma TT copies aja zimenezo zitanthauza kuti mwina misika imene timati ma black market aja tizachita suffocate chifukwa anthu ambiri sazigwirisa amene aja chifukwa munthu zena kuti uzionesa umboni koma mati zimenezo padakali pano zomavuta kuzichita enforce chifukwa malamulo athu safotokoza bwinobwino zimenezo ndi amakhulupirira kuti takonzanso mwina mbali ya malamulo kuti zikhale ndi mphamvu ya lamulo akhoza ndithu magwisa ntchito mphamvu zimenezozo adakumbusanso anthu ena kuti mudanena inuyo mukutenga ugavanala myezi 4 yapitayo kuti angokupasani 30 days forex muthana nayo kuti mutani ndamana kuti musadandaule forex ija ikubwera ndithu idakakonza kayi zinthu zina zake ndipo forex imeneyo ibwera ndithu musakayike Amalawi mwina amadandaulabe mbali ya malamulo chifukwa mna kuti njira zina zimene adayisirapo kuti agwise ntchito zimapezeka kuti anthu ena oziwa za malamulo amati mwina padakali pano zosavomerezeka kugwisa ntchito njira zimenezozo so kuyankha funso lako mwachuchuchu tikuoneka ngati kuti ma solutions ake ndi omwe aja takhala kukambirana mbuyomo amangazi kuti ngati dziko timayenera ndithu kuti tikamakamba izizi za mining kuti tifuna tipange ntchito za migodi tikhale ndi malamulo okhwima panopa kuti muone ku migodi mukaona chisawawa chimene chimachitika kumene koko illegal miners anthu amapezera kuti anzathu obwera kunjako ampasa munthu mwina 1 million kwacha munthu uja ndiukamkumbira zinthu zoti iye uja nkunyamula makagwisa kunja mwina mabiliyoni ngati ziko tikuluza because sitinakonze bwinobwino malamulo okhwima so tingapanira kuti tifuna tisamangodalira ulimi tipite kumadera ena kuti kumadera kwinako takonza bwanji zokuti tizitha kupindula ndi zinthu zimenezo kunakambidwa ndithu za rutailo imene ili kukasiya uku kuti tikamamva ndithu kumaonera kunjaku kuli ma trillion of dollars amene akutchulidwa kumene koko koma Malawi sioneka ngati kuti nkhani tikuyikambirana bwinobwino kuti tipindula bwanji kuti nkhani za mining zikukhala bwanji ndi imeneyonso inatenga mbali yayikulu ndikukumbukira kuti abusa achunga adaunikira pamene kuna kuti mukamba za illegal mining ko mchipinda muno tili ndi apolisi mosogozedwa ndi Inspector General of Police Mayola kozangu atuma mayiwa kuti akagwire anthu amene akupanga illegal mining cholinga chokuti ndi amauza ngati apolisi osimu kwaona kuti ali kuti awali apa awakhala mbali apa amene ndikulozereni so you can see how passionate Amalawi ali kufuna kuonesesa kuti chuma cha dziko chikuyenda chifukwa chuma cha dziko chikamayenda bwino mangazi mavuto athu ambiri awawa akhoza kutha ndipo zambiri zimene timagwirizikana nazo mdziko munomu chifukwa chokuti mina chuma cha dziko sichikuyenda bwino yet ma solutions timaziwa izi zomadalira kuti ankulu athu ngolemera kumanena mwina achina used zimene zitentiwale tiyambe kupeza ma home grown solutions iwonso adazakamba nkhani imene ya ma home grown solutions iyo chifukwa chakuchoka kwa ECF pamene kuti kuchoka kwa ECF patipangitsa kuti tipeze ma solutions athu amene akuti akhale akutiuza posakhalitsa apa kuti akulu ife tikuganiza kuti tipanga chonchi tikhoza kutithandiza kupatula mwina kumangodalira kuti wa IMF wasitithandiza kuzera ku extended credit facility imene mwina sidayende imene timaganizira adakambapo pamene popo zina mwa zifukwa zimene yativutira ndiyo kuti fundo zimene amatiuza kuti zitsatire sizingatheke chifukwa choti ndizokhwima kwambiri zikuitika Amalawi kusiyana ndi kupindulira Amalawi ndi akuyika Amalawi patsogolo kusiyana ndi kusangalasa mwina mabanki akunjawa amene amabwera ndi fundo zokhwima amene nkuganiza kwawo akuganiza ngati akuthandiza Malawi koma Malawiwo akuti malingana ndi amene tidasankha tsogolo amaona kuti iyayi izi zopweteka Malawi than kuthandiza akambako za devaluation kuti tichite devalue panopa tipindula chani le 44% imene idapanga devalue ija sitidapindule chifukwa zimene tinkayembekezera kuti IMF atipase pa nthawi imeneyo sadatipase kufikira pa nthawi imene timapanga devalue ija ndi sitidaone kufunikira kwa devaluation iyo mwina zina zimene zinakambidwa ndi zimenezozo amangazi chabwino ndikuthokozeni kwambiri mwina mukamverenso kuti anzathu ameki wanena chani komanso kubwera mafunso otani kwa amenewo kuti mwina tisadachoke tikhonzanso kumva kuti zayenda bwanji kumeneko
ndikukhulupirira adi kuti kumene kuchokera zambiri chifukwa anthu ambiri alitchedwa amene wakumva mmene nanenera muja nkhani ya mathematics yakhala nkhani imene anthu akukambirana kwambiri kuti mashina amene wandiotani ndi ameki anatenga nthawi kuwafotokoza mashina amene wakuyambira amene adaganizira kugwirizanirana kuti agule procurement yake kuti idaliyo kuti yapalambalambanda anthu adafusidwa mashina adagulidwa moti aliyense adaona kubwera ambakagwisa ntchito nde zimaoneka kuti anatenga nthawi kuti afotokoze ifa kuzowa kuti pamene pakhota njira nyanya anthu ambiri samamvesesa kuti pamene papa mashini wagwira bwanji ntchito ndi akwesi wafotokoza mkatimo panopa tikulowano kumbali ya mafunso nde ndibwerere mkatimo tikamve kuti ena mwa mafunso amene atukuyo amene kundiotani komanso ayankhidwa motani amangazi. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri wawa. Zikomo. Ameneyo Wonder Msisya amene ndi mmodzi wathu kuno ku Times amene ali ku mkumano umene wa park umene ukuchitika mu mzinda wa Blantyre kwakukulu chimene afotokoza ndi mbali ya zachumayo zioneka kuti mkumano akambirana amenewo afika kumapeto koma amene afotokozera pano ali mkati ndi abungwe la Malawi Electoral Commission. Mwina inu mukanakhala nawo mwayi woti mwapita nawo ku mkumano umenewo muli nawo pa zokambirana zokhudza chuma cha dziko la Malawi mukanakambapo kuti chiyani tuchita bwino pamene tuvutapo mpati pamene tingakonzepo mpati mukanakhala kuti muli nawo ku mkumano umenewo mukanakamba zotani? Tatimbireni phone pa 0998 475 904 kuti timve ndemanga yanu madzulo ano. Komanso 1895 ndi kumene mungatumize ma SMS timve awa kuti auti bwanji. Alo amangazi bwana mwaswera? Ndaswera tu bayini. Ndaswera tu dziweni. Inetu ndine Joel Banda ku Blantyre. Ndulandireni abanda ndemanga yanu njotani? Inetu ndemanga yanga mbere kugwirizana ndi chili chonse chimene anthu awa akulankhula. Kumbo ndinangasi information ikamabwera nthawi zambiri imabwera pano mosalingana ndi mete zoziri. Dziko lathu lino lili ndi kuthekera kwakupanga zinthu zimene anthu timalingalira kuti tingathe kukwanisa kupanga. Koma tsopano anzathu amene amakhala kutsogolo kwathu amakhala ndi information imene imakhala yolakuka kwambiri azelizati dziko limasokonekera. Ineyo ndilinacho chikhulupiriro kuti ma-issues awa atakhala kuti tikupanga ngati mmene zayambira apapo come 5 years kutsogoloko tidzapezeka kuti zambiri zizakhala kuti zalongosoka koma kuyamba ndi kumaliza zimakhala bezinthu ziwiri koma zosiyana. Ndiye tatiyeni ndapanga zinthu izi at the end of the day ndiyo tinacho chikhulupiriro chifukwa when we talk of forex imangobwera at the silver platter. It means kuti dziko lipange produce panopo tikupanga produce yani only foja amene tikuyembekezera kuti tipange forex. Zotsatira zake ndalama zimene tikupeza ndizochepa tatiyeni tipange zinthu zimene tikukwanisa kuti dziko la Malawi likhale ndi zinthu zothekera mmene akupangira maiko asiyana. Tokatu kwathu kunoko njamene akhala in terms of forex. Ngati ma issues amene akukambirana kuti kumene kuwa pasakhala ndi zinthu zokuti kodi zimene tikukambira nazo outcome yake ikhala yotani kuti dziko nalonso lisamasafale isoti zinthu zoti zikhale ngati za politics tipange zinthu za country development. That much tikapezade kuti at the end of the day zina zidzatithandiza. Ndikuthokozeni kwambiri kutimbira phone madzulo ano. Ndakunyadirira. Zikomo kwambiri. 0998475904 ndo pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu madzulo ano komanso mukhonze kutumiza SMS ku 1895. Ndikukhulupirira kuti anzathu a technical akutithandiza kuyang'ana kuti 1895 iyi ma message afike ndithu kuti tiwerenge pano. Timvewe napa kuti bwanji. Hello. Mwaswera? Ndaswera kani mwaswera bwanji? Ndaswera tudziweni komanso mene mutimbira. Ine ndi bambo atuwiri mtaja machinga chamunampeya uko. Ndulandireni bambo atuwiri ndemanga yanu njotani madzulo ano? Inetu ndemanga yanga mose mene mayankhula nyama kaja ku Blantyre ndi mamusa ati akumkumano kuja.
Ndekhanga kuti ndikuyikira ndimanga kunena kuti kunkhani ya ameki ngati mawu amene ngati akunena tizoona ameki kuti awerenga pamanja setiyamikira chabwino awerekede ngati zakale zamwasamuda zapamanja ade apote tilitonse koma si zimene amagaza kuti atiwerenga mavoti mwakuti tiwerenga mwakuti pamenepo ndikuapempha omenyeza ukulu asalole mpaka nanthawerengere pamanja chabwino chifukwa meke ya ulendo une kuchuka zoliralira tikumva zambiri maberu awa maberu kupanga izi kupanga ndekuti kunodi mmene kuna chicho ulendo anamiwa ndikula zona ti awerengere pamanja iso zitisangalala ndathokoza kwambiri kutiimbira foni kuchokera kuna Mpeya. Inesa Mangazi ndikuthokoza nipogwira foni yangayo ambuya akudaliseni mawa panonso pambatu iliso pakazabwera mutu wina azathamanganawo konso. Ndathokoza kwambiri. Zikomo 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhoza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 ndi kuti tiwerenga pano ndikumva kuti mukuti bwanji. Halo mwaswera. Taswera tiyankhulane pa foni po kuti tisasokonezane tiudziweni komanso umene mutiimbira. Chabwino ndili majawa kuno kuli Longwe area 23 ndikulandireni amajawa ndemanga yanu madzulo ano. ine ndemanganga ndolera kuti sitingawole machini sitingawole akawerengere pamanja ndemanganga ndimene. Chabwino ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri bana. Zikomo 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhoza kutumiza SMS ku text line yathu 1895. Mukanakhala kuti muli nawo ku msonkhano wa paki umene ukuchitika ku Blantyre mukadayankhula zotani kwakambidwa nkhani zokhudza mmene chuma cha dziko la Malawi chikuyendera komanso padakali pano ndiye kuti amapereka ripoti ndi kubungwe la MEC mukadakambako zotani kumeneko. Halo mwaswera. Aswera mwatu wabanya Mangazi. Ndaswera tudziweni. Ine ndi square kuno ku 24 kuli Longwe. Ndiulandireni square ndemanga yanu. Lero ndemanga yakoti menda proposera sisa ndoveka kwambiri. Chabwino. Ndipo malamulo athu dziko lino la Malawi ndori damasesa antena ori ndanzeru kurapa ngezi ndori dziko lino likhoza kutendwa. Zamaini ndizakale ndoti timazimva ndiso kuti dziko lino lino ndipolitiki dziko lino ndiso ndoti tikazikhalira zosiriasi malamulo ndikukhala okhwima asale kuti tisasampana nthawiyo ndikotindira dziko lino la Malawi. Ngoti nditu inenda manganya ndimene. Chabwino ndathokoza kwambiri kutiimbira foni. Zikomo 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu madzulo ano. Nthawi yathu 28 minutes to 6 mkatikati mwa Times Talk pano pa wireless ya Times. Timvewe na palaini pakuti akuti bwanji. Halo mwaswera bwanji wa? Taswera nanu mwaswera bwanji wa? Ndaswera tudziweni. Ine Rafael Chikonde ndikuno kumachinga. Ndiulandireni umachinga ndemanga yanu ndiyotani? Ine shono ndemanganga ndonda kuti akuyenera mavoti wawerengidwe pamanja chifukwa atakhala kuti agwisa chiro makina tikuona kuti akhoza kutibera ndingatagona kuti sakufuna koposa avutane ukhawo kusiya kuti atipasese zimene zoto ayi. Chabwino ndathokoza kwambiri wawo. Zikomo kwambiri. Zikomo 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhoza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 ndiye kuti tiwerenga ndikumva kuti mukuti bwanji. Timvenso ena pa line apa kuti akuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana. Mukanakhala kuti muli kumkumano wa park umene uli mkati ku Blantyre mukanapereka
maganizo otani kumeneko pamene dziko likuyendera. Halo mwaswera? Taswera tudziweni. 0998475904 ndo pamene mungaimbe amene omwina asamaimba mpulogalamu imeneyi amafuna aimbire wena amenewo, koma amene mukupereka ndemanga zanu nambala ndi imeneyo timve kuti mukuti bwanji. Halo angazi bwana mwaswera? inetu ndaswera bwino, kaini mwaswera bwanjiso? Ndaswera tudziweni komanso mene mutimbira. Ine Francis Manase kuno kwa Mfuma Mpezeni boma la Baraka. Ndulandireni kwa Mpezeni ndemanga yanu madzulo ano. Ineo nditokoze chifukwa cha mkumano umene ukuchitika uzioneka kuti nditu mkumano umene ukamata pa 2 days imeneyi uyankha mafunso ambiri amene amalawi anali nawo, ukonza zinthu zambiri zimene zikuoneka kuti mwina ziko kuti lende chisogolo limasowa ndithu zambiri. Komano ine ndikanakhala kuti ndithu ndinawo kumeneko ndizonadi kuti ifeyo kuti mwina tichite bwino kumbali yoti tizike za ndalama zakunja ndiofuna tipanga katundu wathu konkuno. Komano inenso ndikanawonjezera kuti pamene tikufuna kuti tizipange katundu wathu kunoko tikanaonanso kuti kodi electricity kapena magesi athu kuno kodi mphamvu tizoyenera chifukwa kuti tituluse katundu wabwino yekuti kukufunika kuti magesi akhale abwino amphamvu. Komanso vuto ili loti magesi azingotima yekuti pamenepo sitipindula kanthu kena kalikonse. Ndaterotu amangazi ineyo Manase kuno kwa Mpezeni boma la Baraka. Ndakuthokozani kwambiri kutimbira foni madzulo ano. Zikoma kwambiri amangazi nditu timakhala pamenepo, inunso mukakhala muli pamenepo. Tathokoza. Zikomo. Joseph Nkasa adaimba nyimbo akuti kapolo sakwiya. Manjali kwa mutuji ya mija mafuto Atuwa kaputa kaya mbale sanzake Terewa mutima ama enda nao Ukakala umbao jina utolo wela Omajala dinana ngaitolo wela Timo ya kada kukoma kumbali ya tatiso Koma jiri mikawa momo sitisi Jitu kumasi jitege na uyama mokuso Bajala makangano kufere sakunda Tisaka sino kwenye ufoku mapala Mamine momosi kukokana matai Jokusi kama pana ufutika tukusu Kono sifa kamuzi lezo mimiti Umangezi siri tondo makama akawi Dayangani sana kima sila yukumu Kadene chirugamo Akasiwe chonedi Akakana chirugamo Azaki wachida wilo Fala kolona Fala kolona Azaki wachida wilo Fala kolona yo Tima ni kuda kuwala So mwezi kuchitika se kutipasa mata Ukale wako yamba unaenda baji Sina yamba kwino sinjuza kuta baji Yamba mwichi fonde mapeno kurumana Ufuna kuti watu tiponzile kuchani Kapena jesi woka kukulu kilirana Afiki sa umo sa pera ni milimo Dieni kanyumba kwa masani kapirana Sakari za pita za sara za sopano Masia kata ika sa teka kuoneka Sikuri na kisiro chena papula goma Aleru wa kitera na yamba kupina Wajiwani sababu nusuka dao Utimwezi wa kuti kaporo sababuya Waingiza kutunda pamene kukusiwa Utia tuwa mbili jimu mwela kukusiri Ukanene chirungamo Akasiwe chonani Akakana chirungamo Wazaji wachitawino Fala kolona Fala kolona Wazaji wachitawino Fala kolona Akakakukana Kaporo sapia Kapela kukusunza Kaporo sapia Pia kuwala moto Kaporo sapia Sikula kuturuka Saka chibwe Kukumbukira masiku wakakusuka Kale kuna kuta sinusina lipino Hamutu sana lole Sinisa uchifeke Anaramula ziku Nimetumpeka Anapunza watu Sedalila pauke Ukanisa ulimi Mapunzi wakichuma Umozi kumere Kurupilika Kusuka vyama Panga jesikani Nitokoze mabungwa Kutima tulukira Watinga maudino Kutikula ziku Komatu sechirendo Satiswa nitu Nikutaka yisa Chikali kwa Onga mwikisanza Bangaliza ufulu
unaokaoka amayokaoka kotikisabuka atiwone unene wote mwemi bajeza kakalira siku zake zote ukanene chilungamo akaziwe chonani akakana chilungamo wasatu wachita mwino palakolona asatu wachita mwino palakolona akakakukana kapolosa pia kapena kukusunza kapolosa pia kuya kuwala mojo kapolosa pia sikula kuturuka kusakala chikono eka kutoka mswe kapolosa pia sewira majitezi kapolosa pia menyana kikoira kapolosa pia sikula kuturuka kusaita kukuru Joseph Nkasa amene akuti kapolo sakwiya akuti mwayipisa kuntunda pamene mukudziwa ambiri tikumwera kumusi mtima oyipa kwambiri 0998475904 pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu mukanakhala kuti muli nawo kumkumano wa paki mukananena zotani za momwe dziko lathu la Malawi likuyendera padakali pano ndi nkhani imene tikukambirana madzulo ano 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu madzulo ano. Hello. Mwaswera. Aswera kana mangazi. Daswera tudziweni. Ashadri Samu wansenga kuzikwawa. Ndulandireni asamu ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga anga ndongo ya mijira kuti apakiwa zikabwiro kuti mavoti wasakhale pamalo. Yeah. Kodi ngatachita apake angoita na anthu kuti bwerani tizakambirane pano mmene tikuyendera dzikoli. Zoti mavoti azawerengedwe kapena azaponyedwe pamanja zimenezo adakonza ndi ameki nkali lonse. Mbuyo mozimamveka kuti abwesa machini. Zimangomveka chabe? Iya manena kuti sabweresa machini. Atsimikizanso lero. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu madzulo ano komanso mukhonze kutumiza SMS ku text line yathu 1895 timvewena kuti akuti bwanji pa line hapo 0998475904. Halo. Halo. Mwaswera. Mwaswera bwanja mangazi. Ndaswera tudziweni wawa. Ine ndi Adamu kuno kucholo kuchegerani. Ndikulandireni Adamu ku Texas paja ndi ku Texas itu kumene. Maka. Ku Texas kuli bwanji madzulo ano. Pano pande kuli bwino sizwa kumene kuli bwa. Ayi kunonso kwa bwino. Kithokoze kwambiri. Muti bwanji madzulo ano nkhani yathuyi. Ineyo nkhani ndangwetezera pakati. Komabe ndizoti ndemanga yanga ndiofuna kuti ningothirira apapo kumene kungwirizano apati umene uyi mkumano wawo. Ndikanakanga ndinoti ndinaliko kapena anapempha maganizo anga kuti ndithirirepo. Nkhani ndiyoti no mavoti kale ndikale amawerengedwa pamanja. Yapa paraibe chifukwa chofuna kubweresa makina awo amene akufuna kubweresawo kuti aziyapoponeza nawo Amalawi. Chachikulu chinafunika kuti mavotiwo awerengedwe pamanja basi. Chabwino aenda kuthokozani kwambiri Adamu. Zikomo kwambiri. Zikomo. 0998475904 ndipo pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 ndiye kuti timva kuti mukuti bwanji timvewena pa line yapo. Hello.
Halo. Alo Mangazi. Bwana mwaswera. Ndaswera kaya inoyo. Ndaswera tudziweni. Ine kundi Joero Muchema. Tulandire na Joero nkuti kumeneko. Kuno Lilongwe kweli ya 24 Katondo. Ndulandireni uchokera ukatondo ku 24. Mukuti nayo bwanji nkhani mukadakhalako kumkumano mukadati bwanji mmeneri uyendera dzikoli. Ine kuti dakhalako munga muna fotokozeramo. Zikuoneka kuti vuto ndi atsogoleri athu. Adakhala pampando tafuna kupereka mphamvu kwa anthu oyenereka kuti akonze chuma. Zikuoneka kuti chuma chathu chili pangozi kwambiri chisadyera. Monga ndine amafotokozeramo kuna kuti anali ndi njira imene amafuna kuti akonze kumulapa anali mavuto ena. Aiwa. Koma mavuto apalibe. Koma mavuto ama Alo, koba network ndi yavutatu mu shop umo. Mu shop umo network yavuta mwina kuima panjapo kapena. Mazi Mangazi chili mu shop. Iya inangazinda ndamvaina akufusa sugar pompo. Ya pamenepo ndemu kumveka. Mundiru. Pamenepo tukumvani. Ai sindi kukumvani. Chabwino amene waikuoneka kuti network ndi yomwe yativuta chifukwa akati ayankhule iwo pena ndi kuti situamva kenako pambuyo pa iwo akuti sakutimva ndi kuti network yavuta. Koma iya malonda abwino ku 24 loko amene wakutimbira phone ali mu shop ndithu 0998475904. Halo. 0998475904. Halo. Tiyankhulani pa phone ipo bwa. Ndikuvali netwali kimachiwa kunongo kunyanja ya Chilwa patimwa. Ndulandireni kunyanja ya Chilwa ndemanga yano njotani ali. Ndemanga ndioti. Apa kiwo. Palopati madali aziko ni hapa ki magongo yamena matikanira ziko ni. Ngezi nene ata kandani akala hapa kinakambira nazo. Zikale zomwezo. Suko mavoti ameta zoelea ifendi amanyo. Oerenga imozi. 1, 2, 3. Koma hizo za kizunguzo. Konko. Akuti kulibeko za chizungu tu yayi. Kulibeko za chizungu kuwerenga ndimanyo kumene. Obaloma zimene kukanidwa. Zimene zikukanidwa. Hai nditu ambiri pamene pakuoneka kuti amafunika apa mvetsetse bwino koma kwabwino kuti bungwe la Malawi Electoral Commission likumatsatiranso mmene anthu akumvetserera zimenezi mwinanso kukamabwera ripoti la mmene zayendera kumeneko nkutheka patsindikizidwa kwambiri pamenepa kuti komatu kutsogoloko kulibeko kuwerengera makina monga momwe akunenera kubungwe la Malawi Electoral Commission. Koma nkhani imene tikukamba sitidakhazikike pa imeneyo koma tikungokamba kunena kuti mkumano wa bungwe la PAC akukambirana kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji pa dziko pano amene apanga present kumeneko kumawaku ndi ona za kayendetsedwe ka chuma mdziko muno kudali mkulu wa Reserve Bank kudali nduna ya zachuma komanso mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma amene amayankha mafunso na mafotokozerana ndi nthumwi zosiyana-siyana zimene zafika kumeneko. Tiunena pano kapena mmene timamaliza kuyankhula ndi Wanda Msisi amene ali kumeneko amanena kuti amene akuyankhula tsopano ndi ameke. Ndi chimene tikufunsa nchoti mukadakhalako nkukufunsani kuti kodi zikuyenda bwanji pa dziko pano mukadayankha motani nkhani yake ndi imeneyo. Halo. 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 Mwaswera. Ndaswera bwanji. Ndaswera tudziweni komanso mmene mutiimbira.
ine Yohani Charles kuno kudeta ndiulandireni a Yohane ndemanga yanu. inenda manga yanga ndiye kuti nkadakhala ku kumeneko maganizo anga ndikadauza apachi kuti nthawi iyo ayenera kubwera poyera ngakubwereramo isamakhale kumapeto ngati kunoko kuti tili kufakafura chifukwa chakuti paki makhale ilipo nthawi yonse zinthu kumaziona zikuonongeka ndiye kumadikira nthawi yamakhanga kuti mwina akuthandizira kampeni kwa anthu ena kuti mwina akalomophweka mutivomerezana mangazi kuti 2019 ndi pati yomwe imene idazangalika kuichotsa DPP pa mpando bwino lero lino ndi omwe osakubwereranso kulimbana nayo kuti apa sizikuyenda kodi amakhala kuti nthawi imeneyi pamene akulamulira iwo amakhala ali kuti ndipo zinthu samaziona. Hello? Iya ndifusutula paki limene nanga ine ndiyange ngati ndilapaki limene sindurimu yake hede ndipo mano abo zoziye yerekeza uri bompa zibira kujisako zibira diziteke kuri DPP bwereva mpando mudeona kupake mwe kumburuka kuti DPP sikujira bwino koda aba DPP inakakhala bena pake akalamulira ayiona yo kuti DPP alamulira bwino kabena kuti ena amene akuganize kuti akhaza kukhala kuti akalowe malomwa zibani chimene chikulamulira panochi tipenera kuti akhaza kuti akwaona kuti awa alepera ndi apakiwa ntchito akabaitsira ngati thumo yang'anira kuti afuna kuthandiza mtundu wa Malawi osango yang'anira kuti alowetsena kapena ankuwasangala penayo asizitengera kuti ali pamene tangovota ambe kumene kulondola kuti zikuyenda kamene sizikuyenda nanga ngati sizikuyenda tikoze pati nditula mangazi chabwino ayindathokoza kwambiri kuti imbira phone zikomo kwambiri sikwabwino inonso chimodzimodzi 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhonza kutumiza SMS ku 1895 ndiye kuti tiwerenga pano timve awa kuti akuti bwanji. Halo bwana Mangazi. Bwana mwaswera. Taswera ino mwaswera. Wangwiro ine tudziweni. Bwana Mangazi tundi akira Adamu Phiri kuno kumchinji. Ndiulandireni aphiri kumchinji ndemanga yanu. Ndemanga yanga ndona kuti apapo anthu ambiri sakubvesa bwino. Koma nkhani ndona kuti pajapo zimaveka una kuti awerengera machini amavoti chani izi ndizi koma nkhani ndona kuti ife tithokoze mmene abwerera abaziwo kumene kuti afuna akambirane mopanda budo linalilonse koma ise chimene tikufuna ife ndichona kuti mavoti awerengere manyi pamanja ndimene zikuchitika ngati dziko lino la Malawi. Chabwino Nditu bwana wanga ine maganizo anga ndamene kuna kuti abajonda anyadire kwambiri komaso alankhule kuti basi patima una kuti ife kunoko mitima yathu ikhale pasi ife tufa nditu iravote nditu koma awerenge nditu machiniwo koma ndona kuti manja ndamene wali okuipa nditu bwana wanga ndakuthokozani kwambiri kuti imbira phone. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo 0998475904 nthawi yathu yapita titenge amodzi otsiriza kenako titsendere apa kuti wena abwera atipatsire nkhani mwatsatanetsatane 0998475904. Hello? Mwaswera. Ine Mangazi ndaswera bwino. Inenso ndaswera tudziweni. Ine Angoni Tilipo Gurumbi. Ndiulandireni Angoni ndemanga yanu njotani. Ndemanga ndiya kuti atake wakamakumana akambirane nkhani yoti chimashini chisagwire ntchito. Chabwino. Chifukwa ndi chakuti chimashini ichi chinayambisa mpungwe ku Mozambiki. Chabwino. Ku Kenya. Topaka katifuna mavoti azawerenge manyo basi. Hayi zili choncho tunkumene. Kati kuona ngati pakukhaneta kukakamira chimashini chokuti chigwire ntchito akumenya. Hayi nditwa ameke akumanena nthawi zonse kuti kuwerenga ndi kwa manyo kuvota kwa manyo kuwerenga kwa manyo. Chifukwa tifuna anthu azaonese mphamvu zawo kuti chipani tateza mavoti mwakuti chipani B tateza mavoti mwakuti tikufuna chisokoneze kuti zaonese ziwanga za ku Mozambiki. Chabwino. Ndithu Mangazi. Ndathokoza kwambiri kuti imbira phone.
Nane tutakunyagirani kugwera myanga ya mangazi. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwambiri inu nonse amene mumatiimbira foni madzulo ano. Timabwera pano chifukwa cha inu, timakhala pano chifukwa cha inu, ndipo timakondwera mukamatero. Tikumanenso mawa program ina ya Times Talk kuyambira nthawi ya 5 koloko mpaka 6 koloko madzulo. Dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Pa 6 o'clock tikhale tikumvera nkhani mwatsatanetsatane mchichewa. Ndikusiyeni ndi nyimbo ya Lucius Banda akuti mmodzi wovuta. Madzulo abwino. Ndithokoze mzanga Chimwemwe Mangazi amene amatipatsira pompano programu ya Times Talk, ndipo kuimba kumene kukumveka pasiko ndi kwa Lucius Banda kuti mmodzi wovuta. Nthawi tsopano ndi 3 minutes to 6 pa 6 kolokopa pakubwera nkhani mwa tsatane. Sangani makatiti ni Premier Vegas kuchoka ku Premier Bait. Sewirani mwachangu ndi kuwina pompo parani ma spin 100 auleli mukatsekula account pa premierbait.com. Gwiritsani ntchito promo code free spins kuti mupati yanu lelo. Pangani deposit ndalama ka account yanu ndondomeko zonse zasachidwa. Msowedwe kwa ana ochepera zaka 18 chonde sewirani mosamala. Takulandirani ku 888 bets kuchimake kwa upambana misosodo pa nkhani ya mlosero masewero osiyana-siyana kasino komanso avieta. Sangalalani ndi maliwodzi kupwerekete